Henri D. Henri D. est un homme normal, tellement normal qu'il est impossible de le décrire. Il n'est ni grand ni petit, ni maigre ni gros, ni timide ni exubérant. Ses cheveux ne sont ni courts ni longs, ni raides ni frisés, ni blonds ni bruns ni roux. Ses deux yeux sont de la même couleur, ni bleu, ni vert, ni noir. Son nez n'est ni crochu, ni aquilin, ni retroussé, ni long. Il ne porte pas de signes distinctifs, ni religieux, ni laïques. Ses tenues ne sont ni guindées, ni extravagantes. Il est même à ce point vêtu sans recherche, dans le mépris complet de toute mode, qu'on pourrait croire à un prince déguisé qui cherche l'incognito. Sous ces apparences de banalité absolue, ni flatteuse ni repoussante, Henri D. possède un don admirable. Son cerveau jubile, ses pupilles pétillent. Henri D. cache une magie personnelle permanente. Henri D. voit. Il voit toutes ces petites choses accessibles, modestes, oubliées, que les autres négligent. La brindille, le bourgeon, la petite aiguille de pin. Il voit le balai des insectes. Il voit l'arc-en-ciel dans les gouttes de rosée. Il voit le vent dans le frémissement des feuilles, dans le balancement des branches, la tempête dans les troncs qui plient, la joie simple et authentique dans l'oiseau à la fontaine. Il voit l'aurore avec adoration. Eau, lac, miroir, rides légères, dessin de l'ombre sur le sol. Il voit tout, et il voit au-delà. Il voit le parfum invisible des fleurs, et il voit l'esprit du brouillard. Il voit la douleur et la beauté d'une naissance dans le pétale froissé du coquelicot qui s'ouvre, la rudesse de la vie dans l'effort des fourmis, dans la sueur résineuse des sapins. Le temps qui passe dans l'éclosion d'un bouton de lilas, dans l'air trouble vibrant de chaleur, dans le flamboiement d'une feuille de vigne, dans le retour des neiges épaisses. L'impermanence des choses dans la souche moussue. Il voit le bonheur à suivre son propre chemin dans le cours sinueux de la rivière. Il voit dans les flammes d'un feu la nécessaire humilité face aux puissances indomptables de la nature. Contemplation, observation, vagabondage. Poésie des nuages, bienveillance de la pluie. Il voit aussi ce qu'il ne préférerait pas voir. Il voit dans les empreintes du matin l'agitation invisible de la nuit, les batailles nocturnes, l'absence de prédateurs qui rend l'homme arrogant. Il voit tellement de signes de la folie humaine, la surabondance des luxes superflus et des produits inutiles, l'immodestie des constructions, la vase des opinions et des préjugés, l'idiocratie galopante, la recherche insensée de toujours plus vite. Méditation, réflexion profonde, lenteur bienfaisante, solitude suprême. Et un jour, il a vu les feuilles mortes s'écarter et dessiner au sol un sentier entre les arbres. Et un jour, il a entendu une voix. Va vivre dans les bois.